What's up guys, Kenny here. Welcome back to my channel. Xin chào các bạn, tôi tên là Kenny. Tôi là người Nhật. Long time I didn't react to Vietnamese song. But today I'm gonna be reacting to Vietnamese song again. I really wanted to react to Vietnamese song, but it's kind of hard to react a lot of Vietnamese song. Yeah, but you know, I like too much Vietnamese singer, also song, you know, like Son Tan, Jack. But even I didn't react, but I know a lot of Vietnamese songs, so I love Vietnamese. So today I just found the Vietnamese song what I can react. So for this one, Home Master D, this song also has a lot of views, you know. この曲まだ聞いたこともなく、このミュージックビデオ見たことないので、とても楽しみです。なので、So let's get started.おお、これいろんな字幕がありますね。日本語はないので、僕韓国語で見ます。韓国語わかるんで。日本語だけないっていう。中国語と韓国語はあるのに。おお。Từ đâu mỗi bên thắm say đắm cho ai mơ màng cứ ngỡ bên nhau nồng nồng bao lâu dịu dàng đêm khẽ trăng. Is he master the light? Coi là tốt hơn gì đấy nè. Oh, she's so pretty, you know. 鼻が高い。ああ、このミュージックビデオの感じ好きですよ。ああ、ああ、ビートがかっこいいですね、これ。so lovely.いいですね、このファッションもそうです、この雰囲気が好きですね、このムードが。Oh, chơi. この力強い感じ、この力強く歌う感じ、とても好きですね、彼の歌い方。これベトナムですか、これ撮ったの。なんか、僕ベトナム行ったことないので、本当街の感じもわかんないですよ。あ、でもピアスがかわいい、あのイヤリング。でもなんかここなんかもっと日本とか韓国みたいな感じですね。あ、ちょ目が青ですね。カラーコンタクトかな、かっこいい。いや、僕あのイヤリング同じの持ってます。僕も持ってますよ。これベトナムですか、この撮影したの。何回も言いますけど。ああ、ははかっこいい。So cool sound, ギターサウンド。わいや、このビートがかっこいい、このサウンドが本当に。あとこのミュージックビデオのカラーの使い方本当にいいですね。色彩っていうのかな、なんて言うんだろう、わかんないけど。あ？あ、これ韓国で撮ったわけじゃないですよね、なんか。韓国っぽいなって。あ、違うか。ベトナム語だから。へぇー。へぇー。はい。日本は J-POP、韓国は K-POP、こういうジャンル感も確立されたジャンルがあるじゃないですか。だけど、ベトナムにも、
ビーポップってじゃあね、今もあるかもしれないですけど、そのベトナムの曲聴いても、あ、これベトナムの曲なのかなって感じますよね。なんかベトナムの曲はアジアでも、うん、トップ3に入ると思いますね。あのただ曲の良さじゃなくて、ミュージックビデオ本当にすごいレベル、クオリティ高いですよね。日本にも今ベトナム人たくさんいますし、まあいつか僕もベトナムに行きたいと思ってますし、そうですね、何らかの形でそのベトナムと交流ができたらいいなと思ってますね。なのでもっともっと YouTube で僕もベトナムについて取り上げていきたいと思いますので、期待してください。まあ、もしこれを見てる日本にいるベトナム人の方がいたら、どんどんシェアしてください。なので今日はここまでにします。 Thank you for watching my video. Don't forget to subscribe and like. 오늘도영상봐주셔서정말정말감사합니다. 구독과좋아요알람설정좀부탁합니다. 今日も動画見ていただいてありがとうございます. 채널 登録といいねよろしくお願いします. So see you next time. Bye bye.